target ni channel ni bukhaktwi house line 5984 normal thongdi hini nongna ang video upload khaimani tini 6 tarik 7 mas 2024 ni salo hingke result 3-4 kogui thango hingke house rimani ending wngwi thangka abo pura totally norong thani ang nakal sano ekdom tini house line ending wngwi thangka aboni bagui ang norong thani ang nakal sano hingke aboni bagui tini ang video tui haimani result abo wngmani pore totally house line ni rijago ending line wngwi thangka 8 bo tongo oro house rijak 8 khai value wngwi thangka 3 house wngwi thangka hingke 4 hingke house rimani ending wngwi thangka bayasok norok nainedi ani video upload khaina tongo tini 6 tarik 7 mas 2024 ni salo aboni bagui amo result ni pore ang video tui haimani norokno ang kaisa nakal sanani bagui faimani nakarjadi hambai।